Ég kom með yndislega skvísu á línunni hjá mér sem miklum hæfileikum gætt og já, hún bæði fiðluleikari og söngkona og ýmislegt annað. Greta Salome, kom þér sæl blessuð? Já, hæ. Já, fullin alltaf í ræktinni og öllu þessu. Ég veit ekki alveg stundu hvar þú fær tíman fyrir allt þetta sem þú ert að gera. Nei, það náttúrulega deila þannig. Þegar maður upptekinn þá einhvern veginn Nei, maður nýta tíman eins og þegar maður í frí eitthvað svo leið, það kemur engu í vakk. Nei. Það þannig á mér. Já, en þú ert náttúrulega, ertu alveg komin heim með það? Já, ég komin heim í bíli, ég núna með, hérna, ansi stóra verkefni framundan, hérna heim, allana fram í, hérna, lok febrúar. Já. Og svo fer ég aftur til Disney í næsta sumar, allavega en í voru sumar, þannig að ég bara ákveða að taka mér góða pásu hérna heima og sinna þeim verkefnum sem eru framundan En ég ennþá sem þetta ástamningi úti hjá Disney. Já, en þú ert að, þið eru búin að vera núna í desembermánuði, sem sagt, Swing Company-ið. Já. Að halda jólatónleika. Akkurat. Já, við erum sem sagt, hljómsveit sem við erum búin að spila saman svona, já, svona on and off síðan 2011. Við spilaðum fyrst saman á hérna tónleikum 11.11.2011 á ammælistónleikum hjá mér. Já. Á Rósenberg og þá settum við saman þetta band og Við erum þess að þrjá söngkunnir og svo eru hérna þrýhljófra leikarar og þetta svona ansi skemmtilegar útsendingar á alls konar lögum, mikið sving og mikið fjör og þetta svolítið svona í anda, hvað ég segja, Andrew Sisters með samt svolítið meiri, hvað ég segja, þetta meira svingi. Ég skilji. Og þið ætlaði að vera að spila í Selfosskirkju í kvöld? Já, við verðum í Selfosskirkju í kvöld, erum núna einmitt á hérna Sólheimum, varum að spila fyrir heimamenn hérna, núna klukkan 2 Já Og svo verðum við í Selfosskirkju í kvöld klukkan 8:30 Hann svo yndislegt að vera upp á Sólheimum Já, alveg heldur og sérstaklega í dag það alveg gullfallegt veður og alveg yndislegt hérna Já, nákvæmlega En þú hefur nú verið duglega að gefa út tónlist og það ekkert hægt að sleppa því að spyrja þig eftir sem sagt að sagt var frá í gær að þú verður nú með 2 lög í Eurovision annast ári sem sagt söngvakeppni sjónvarpsins Já. Og þetta í annað sinn sem að þú sendir inn 2 lög og færð inn 2 lög. Já, þetta meiri Wilson. Já, ég ákvað í einhverju svona, já, í einhverju stundabrjálæði að senda inn þetta 2 lög. Og já, þetta bara svona, fór svona. En þú allavega að tekja ákvörðu núna að, hérna, ég syngi ekki bæði lögin? Já, ég gerði það. Fórst með bæðilegin í úrslit að þekki síðast og þá kom svona smá babbi í bátinn. Já, ég þurfti að segja mig eða draga mig úr öðru lagin í síðast. Og, en núna í ár þá sem þetta verður Elisabeth Ormslöf syngur hérna lag sem heitir Á ný. Já. Og svona svolítið, hvað ég segja, svona dökk, bond, balláða. Og svo verð ég með lag sem heitir Röddinnar. Já. Og það svona svolítið meira kannski þessum stíl sem ég búin að vera gera núna undarfæri með Daða Birgis þetta svona, hvað þið þetta, svona hérna indie folk pop svolítið svona, já svolítið í þeim stíl Akkurat, en þú nú bæði verið að semja og þú ert að spila fiðluna og svo ert að syngja líka Já, einmitt Þannig virkilega gaman að fylgjast með þér og það verið gaman að fá að fylgjast með hérna söngvakeppni sjónvarpsins núna í febrúar. Já, þetta ég hlakka mikið til. Ég, hérna, þetta líka bara rosa fjölbreyttur og skemmtilegur hópur og söngvakeppni náttúrulega 30 ára í ár. Já. Þannig að þá tjálta öll til og það svona eina ástæðan með mér fyrir ég ákveða að senda inn þessi lög vegna þess að þetta verður ansi skemmtilegt í ár held ég. Já, ég hugsa að geta verið það og þeir eru alltaf búin að tjálta til að þeir eru alltaf nota lögatarsvöllin og úrseta kvöldinu. Akkurat. Þannig að það svona verið að reyna að koma því fyrir að sem flestir geti mætt á keppnina. Einmitt. Þannig að þetta verið skemmtilegt. En ég hvet alltaf til þess að kíkja á ykkur í Selfosskirkju í kvöld og þá núna upp á Sólheimum ef að pláss leyfir. Akkurat, já. Í kvöldi Selfosskirkju þá erum við góðan gest, hann labbi í mánum, ætlar að kíkja á okkur og taka eitt af 2 lög. Æ, ekki leiðilegt. Og svo verðum við með, hérna, barnakór, skólakór hérna úr Hveragerði, undir stjórn Dagnýjar Höllu. Þannig að það verður rosa skemmtilegt, það svona bland bæði, svona sving og fjörun, svo verðum við líka með einhvern hátíðleika inn á milli. Skemmtilegt. Tónleikarnir hefjast klukkan 8:30, það er hægt að fá miða undir nafninu Jólafönn
á tix.is en svo verður líka selt við inngangi. Já, glæsilegt. Ég veit ég áttur að heyra meira í þessum eftir áramótin. ég kemst ekki til að því. Eurovision nördið. Já. Þannig ég fæ að heyra meira í þér. Algjörlega. Allt er fína. Segjum þetta í bíli og góða skemmtun í dag og kvöld. Takk fyrir. Allt er fína. Okay. Já, bless.